Dak katik kok kito kalu itu lemak ini be nah kok, Iyo. Kalu galak. Aku kiro tadi kamu ado HRV. Bini aku ni nyuruh HRV. Nak warna putih nian. Iyo. Nah, inilah kalu ado warna putih, Honda jugo. Iyo, CRZ. Bukan, dio nak Honda nian pulo. Nah, ya sudah inilah kok untuk bini kan. Iyo. Nah, ini cocok lah ini, cakep lah kok. Cakep, eh? Kok jingok. Coba aku jingok dulu. Ya, kok kelilingi lah dulu. Nah, cantik wong rumah kok pasti galak lah ini. Ya, aku ambek kunci dulu kok, ya. Boleh, boleh, boleh. CRZ, eh, Honda jugo, eh. Nah, ini. Honda jugo. Nah, kok cek lah dulu, nak keliling-kelilingi lah dulu, jingok-jingok dulu kan, nah. Coba aku cek dulu boleh, Mbak, eh? Boleh, boleh. Buka. Tak apa, eh? Jingok-jingok dulu. Silakan, silakan. Iyo, jingok-jingok dulu kan. Iyo, mano tau sir. Nah, cek lah. Ni kau nak ngedepi kau laju lah, nah. Boleh, boleh. Nah. Wow, mantep. Idak lagi bebunyi cet, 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 cet. Wow. Sudah. Koko mumpung di sini, koko cek lah dulu dalem-dalemnyo, denger lah ado bunyi-bunyi apo. Ndak sih, interior. Aku jamin, aku jamin wong rumah koko seneng lah. Itu, eh? Iyo. Untuk ini jemput budak sekolah les. Nah, sudah cocok lah, cocok lah itu kok. Iyo. Mantep, eh? Iyo. Irit, eh, minyak Honda ni, eh? Iyo, kalu Honda kok, nah. Koko jingok lah dulu, mumpung masih di sini. Nah. Bukan, ngomong-ngomong ni per-peran be. Iyo. Kami ni nak meli mobil. Bukan nak cash, Mbak. Oh, kena kok. Nak kredit. Oh, boleh, bisa, bisa kok, bisa. Ado duit, Mbak, tapi nak banyak guna. Iyo, nah, iyo, iyo, nak sekolah, iyo, iyo, paham, paham, nak bayar kreditan apo, rumah. Nah, iyo sudah. Iyo, boleh kredit. Boleh, boleh, bisa, bisa kok. Men pacak, laju, men dak pacak kami balik. Oh, pacak lah kok. Iyo, pacak ya cicil ya. Pacak, nah, pokoknyo koko tuh mumpung mobilnyo di sini, koko cek lah dulu kelilingnyo, mano-mano yang mungkin lagi ado kurang apo cak mano kan, koko tinggal ngomong bae. Bagus ini. Suaronyo halus, bannyo masih tebel lah. Iyo. Bagus ini. Bagasinyo kok. Oi, alangke belagak bini aku, eh, men pake mobil ini, eh. Ah, sip, sip kok. Iyo, jangan be dio tepikat dengan lanang lain. Iyo. Nah, ini bagasinyo kok. Cek lah dulu. Keren nian. Boleh. Ah, angkat dulu. Oh. Nah, untuk bagasinyo kok luas kok. Aku ado anak kecik, eh, pasti. Ado. Nah, ini pacak taruh-taruh apo sih? Untuk taruh barang-barang mainan dio, eh. Iyo, jadi ini walaupun kecik, bagasinyo luas kok. Jadi kito ni kan kalu beranakan kecik tu banyak bawaan. Iyo. Nah, muatlah di sini kok. Jadilah, ya dak? Pasangan-pasangan mudo cak koko kan. Jadilah, dak usah besak-besak nian. Maksud aku tu nak nyari mobil tu, Mbak. Iyo. Nah, jadi ngomong-ngomong hargo ni berapo, Mbak? Murah kok, cuman 300-an bae ini. 300-an bae, murah, eh? Iyo, 300-an. Iyo, murah, murah. Kok, iyo. Oh, secara kok, iyo, Honda kan. Iyo, sesuai lah deh, CRZ ini. Iyo, hybrid pulo tipe paling tinggi kok. Biaso proses berapo lamo, Mbak? 3 hari bisa kok kito. 3 hari ya nih? Sekitar 3 hari. Bukan cak ngambek rumah tu bebulan-bulan. Idak lah, idak lah sampai bertahun-tahun, berbulan-bulan kok. Ah, kalu koko ngeser, kito proses. Jadi, boleh. Yo. Apo be syaratnyo, Mbak? KTP. KTP be? KTP. Ya sudah, jadi. Iyo, iyo. Bawa, bawa ini. Iyo, iyo, oke. Duduk dulu koko. Boleh. Jadi, hitungannyo sebulan berapo, Mbak, ini, Mbak? Nah, ini aku hitung dulu kreditnyo, kok, eh. Iya. Bentar, kita manual di sini dulu. Ai, sir nian pasti bini aku ni.